Coronavirus. Prevención, tesape'arã. Informate a través de fuentes oficiales. Eheka marandu tetã ruvicha oñemoñe'ẽhápe. Lavate las manos frecuentemente con agua y jabón o usa un gel a base de alcohol. Py'ỹike ejohéi porã nde po y ha havõme térã eipuru gel ojejapóva alcohol-gui. Etiqueta de la tos, cubrirte la boca con el antebrazo cuando toses o estornudas. Tova mo'ãha tu'úpe g̃uarã, emo'ã nde juru ne jyvangápe nde ru'úta térã ne atĩata jave. Evita el contacto cercano con personas que tengan síntomas de gripe. Ani reñemboja umi tapicha iñakãnundu, hu'u ha itĩsyrývare. Evita tocarte los ojos, la nariz y la boca con las manos sin lavar. Aníke repoko nde resa, ne tĩ térã nde juru, ejohéi porã mboyve nde po. Evita compartir vasos, platos u otros artículos de uso personal y limpia y desinfecta los objetos y las superficies que se tocan con frecuencia. Aníke reipuru ne rembipurukuéra ambue tapicha ndive ha ejohéi porãke umi mba'e ha mba'e'ape nde ha ambuéva opokova'ekue. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Coronavirus ndaha'éi vyrorei, eñeñangarekóke, epyta nde rógape Paraguay.